Nyob zoo na, nyob zoo kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Hnub no ces kuv tuaj mus khawb ntsuag na, cov no ntsuag xyoob iab na, tuaj mus khawb ntsuag xyoob iab. Hnub no yog thawj thawj hnub na, noj peb caug tas lawm ces kuv tuaj khawb ntsuag thawj thawj hnub na, ces kuv yeej tsis pom ib tug ntsuag li. Kuv khawb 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 los txog ntawm no ces kuv thiaj mam li pom ib tug nyob no. Kuv yuav coj nej mus saib tau na, maj siab nrog kuv mus ua ke na. Nyob saum no. Teeb kiau loj kawg nkaus na tus no na. Loj tiag tiag, xav maj ua qhov av no tu pleb pluav li no na. Nej saib, ua, xav siab tiag tiag na. Loj tiag tiag li os. Ua, ua tu pleb pluav li no saib tu pleb pom qab no tuaj na. Nej saib, nej pom, xav maj tu pleb puag hauv no tuaj mus rau saum no tiag. Nrog kuv saib na, kuv saib mus seb kuv khawb laib li cas na. Tus loj tus me na. Coj nej mus khawb nyob txog ntawm no. Teeb, luaj li thiab. Teeb. Saib na, ua, loj li tiag. Daj tshuv xwb na. Ntsej liab ploog xwb. Wow, tuaj pom qab no tuaj na, loj tiag tiag li na. Xav maj mas loj tsis loj mas tsis paub hais na. Wow, txiav tiag tiag li. Yuav tuaj sab tom no txiav na. Wow, wow, loj tiag tiag li. Saib loj tiag tiag na. Tam sim no ces kuv rov qab pom ib tug thiab na. Ntsia ntsia los txog ntawm no rov qab pom ib tug thiab. Wow, yog loj luaj. Ntsej mas ntub ntsuav xwb na. Sam lwg tiag tiag li. Wow, loj tiag tiag li. Ua, nej saib, xav maj ua thooj av no ntub dej tas tiag. Loj tiag na. Wow, loj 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 ntsej liab ploog xwb. Zoo nkauj tiag tiag li os. Wow, no sam ntsis los tom tej puas muaj tso na. Sam ntsis los tom tej no puas tshuav na yom. Ub, zoo li tsis pom muaj, khawb tus no tas mam li rov qab mus nrhiav dua na. Ua, loj tiag tiag li. Ua, loj tag npaum li. Seb, loj tiag tiag. Sim neej no loj tsis loj li seb. Loj tiag tiag na, nej sim saib, saib, loj tiag tiag li os. Xav maj loj tiag tiag na lauj. Sim no ces kuv rov qab pom ib tug no. Ntsej ntev tiag tiag na tus no na. Lub niag ntsej mas ntev tsis ntev na seb. Ua no, loj tiag tiag, ntsej ntev tiag tiag li na. Xyov siab tshaj plaws li os lawm. Ua rau kuv mas siab dhia pig poog xwb na. Nej tsis yog cov khawj mas nej kuj tsis xov siab luaj twg, tiam sis kuv yog tus khawj mas kuv xov siab tiag tas li na. Nej paub tias thaum kuv thob raug no mas kuv mas siab dhia tig toog li, xav tias ntshe tsam khuab hauv paus xyoob no. Tiam sis qhov tseeb tiag yog ntsuag tiag tiag. Xov siab tshaj plaws li. Wow, tus no tseem loj tshaj lawm thiab na. Tseem tuaj niag npaum nceb ntawm no thiab lawm, loj tag tag li. Loj tag tag na, tus no na. Tus no ces tawm siab siab li no na, tawm siab siab li nej pom no ces muaj ntsis ntsuaj na. Kuv mam khawb rau nej ntsia na. Loj tag tag. Ntev tiag tiag na tus ntsuag no na. Xav maj ntev li no tiag no na. Tam sim no ces tshav ntuj nyob na. Tam sim no kuv coj nej mus saib ib lub ntsej ntsuag loj tag tag li na. Neeg mas mus los los mus mus los los, tsuj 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 ntawm ib sab dub tag. Nej puas pom na? Kuv xav tias ua cas yuav tsis txaus ntseeg li no. Nej saib, neeg muab tsuj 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 tej no na. Neeg mas neeg tawv nim laig lw rau ub rau no, tsuj mus tsuj los tsis muaj neeg pom no lauj. Ob, loj tiag tiag li os. Tej chaw no mas ntub ntsuav xwb na. Wow, cas xav maj yuav mus loj luaj li os lawm. Loj tiag tiag na, zoo siab tshaj plaws na. Kuv los txog no kuv pom lub ntsej ntsuag no na. Kuv yog tus pom na, tsis muaj leej twg pom, kuv yog tus pom xwb na. Nej sim ntsia saib me, neeg mas tsuj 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 ntsej ntsuag no. Ntawm nws sab ntshe nws twb hlais hlais taw as. Wow. Nej saib loj tag tag li. Wow, muaj neeg yuav los tseeb khawb no lauj. Kuv pom na, kuv pom na, tab sis muaj tus neeg yuav los tseeb khawb thiab no lauj. Pom rab hlau no, tus no yog tus tswv khawb os. Nws twb tsis pom na, kuv pom nws tseem tseeb khawb thiab na. Chim siab tiag tiag li na. Kuv mas chim siab tshaj plaws na. Qhov tseeb tiag li kuv pab nws khawb, hlub hlub nws pab nws khawb xwb os. Puas tiag mas? Ua, yog hais li ntawd mas cas kuv yuav xov siab luaj thiab lauj. Ua rau kuv muaj siab kawg nkaus li. Ua laus, ces yuav mus loj tag npaum li os. Ces loj tiag tiag na. Cov ntsuag no mas thiaj tseem tseem yog cov loj na. Wow, loj mas tsis paub hais na. Loj tiag li. Teeb laim na, loj tiag tiag li. Ua, Wow, loj tiag tiag na, cov peb khawb dhau los tsis muaj tus loj li tus no na. Lub hauv paus loj li no. Niag ntsuag mas yus toom dub ntag. Loj tiag tiag li, xav maj los av tiag tiag na. Wow, kuv mas nyiam tiag tiag li os. Nyiam no pab tham tees tham lais nawb. Loj tiag tiag na. Loj tiag tiag na. Loj tiag tiag. Sim ces muab laub txhij na. Muab laub txhij ces wb muab txhij tas wb noj tso tas wb rov qab khawb ntxiv na. Laib me me li no xwb tsis pom ntsuag kiag li na. Ib xuab moos pom ib tug xwb na yom. Es wb ob leeg ces wb khawb 10 xuab moos ces ib leeg laib 10 tus xwb na. Ces laib qhov me me no xwb es. Nco kuv sab qab saib mus na, seb khawb tsaus ntuj seb ho puas laib ntxiv li cas na.